Sugra. Sugra. Mé nganyar. Pura Dalem. Oké, matur. Jauh pura teka lintangé iki. Oh, oh, gitu. Paling tahu, pada nak ngegas, Gus. Benar-benar mendirian, Gus. Ketakén jang nika. Ijo niki Banjar Pandé, Bu. Oh, niki wénten Calonarang, nggih, nggih, gitu. Ibu jagi kija, tiang mau pamit, gitu. Nika napi nika lungsur, gitu. Tanya, ya. Betul, betul. Ini saya dapat gede. Tengah dengan dia. Dia aja. Dia niki jelema niki nih. Ini wau niki nih, pagelis-gelis koné Calonarang mau pamit mamargi nggih. Padan kali ini ke penonton gitu. Kan niki niki. Yang demen jaman ngayah nika. Yang mriki, mriki rasane tanggal mriki yang ngaran. Pulang ini, ini. Ngaran cedek. Coba. Boleh ngayah nika. Yang iki jelema adan Désak Rai nika. Désak Rai adan, Bu. Désak Rai adan. Désak Rai. Désak Rai adan. Bapak anjang nang adan. Kok mati polon. Makanan di semua. Mekelo bodan nama kaya jani sing mentik-mentik polon. Bapak anjang mati nak paling ajang nika. Nggih, kena ada nyemak uyah rabuk sama abang kau polon. Nika. Nggih, kenten apa kadang-kadang yang satu nggih. Sang Juari kan mas amplop. Ngayah niki dan kewah ngalih kedék dan kopi tombén mangkin jang niki ngigel di Banjar Pandé menguih kopi bisa kedék incar-incar. Mara siup yang nyam, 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 sareng satan. Tuh. Oh, kedék. Dah lah gitu kedék gue setengah kan ngigel lah. Pang polih tiang ngayah mriki nggih. Niki nak gelis-gelis nika. Tiang jagi ngayah masolah. Ya, tu kan Ida Betara jak kari pertirtaan nika. Nggih, tiang jagi ngayah ngigel manuk rawa dados nika. Kembal sa manuk rawa, sa manuk rawa. Niki nih gambarnya tuh. Jang jalere, jang baju, jang plano, jang kawat, malalung, jang. Sing sada nak gedé kewah dia lebih dari. Sekan. Pocol ben bendan ben ada karya ampun yang alih banget. Apa di igangnya olék, olék, olék. Pangsekan olék. mriki ka Banjar Pande. Nak kedék sing ja ada gemel wug. Apa ya dah. Tiang iki ngoyong di Watu Dongrang. Ngiring ngirimbit. Bisa ngeliak apa lo ni? Tiang melajah ngeliak. Kena tiang dadi raksasa, pipilih ban memantra, dadi kelinci. Sekarang saya ke sininya sama adiknya saya itu namanya Luh Siki. Jeget saja dia. Saya sekarang kaunya janji dia. Pang teka. Luh! Luh Siki! Apa? Ini agak pesu lo. Oh, jani kan tinggal bawa, kéngkén jani tak pesu gitu. Nah, nak aturang ayah dini, gitu. Sanggar Tatsubri gitu. Nak ngayah dini, aturang ayah. Itu sama, sudahlah, nah itu sudah ke sini, igalnya datang itu semua. Pak Soko. Ya. Eh, jani yang pesu itu. Ah, pesunya lah, guys. Ija pesuang. Hah? Oh, di tengah kan. Bapak tuh melebuang, Pak. Di tengah kan ada pesuang lo. Tengah ija. Tengah kalang nih. Oh, di kalang nih. Oh. Duh, berami nak nonton. Wih, ramai saja nak nonton karena terpaksa. Maksudnya? Oh, sing kali ini yang bagus. Nah, ini kita ngoyong-ngoyong itu malu nah, Mbok, Mbok Soko. Nah, depannya di sejadane sana budal sedurunge niki Calonarang budal anu wusang gak paling pertiman. Mbok Soko. Ya. Saya nyanyi. Lanjut. Nyangkak engkol. Mula sekogo ngajak lu mula buang-buang. Apa? Masa misi kéto si Dori gamelan. Kéngkén. Nong nong neng nong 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 neng nong nong nyidang bangpok. Yéh! Sing kita kalau gitu angsal gamel dong. Masa misi kéto? Iya. Oh. Tuh. Eh, Dé. Ah. Ini nak kéngkén busan tuh. Amannya. Tepuk yang goyang tuh. Oh, bangcang loh lemuh. Mok bisa. Kéngkén coba nak kendang. Sing kéto ah. Kéngkén. Longoh saja nih nak nih. Tadi pinggul terus. Coba nih. Seneng kanu kanang. Apa? Kanang. Kanang. Ya, ya, beli. Sing. Ada. Apa kelihatan? Apa tolih kéto, nak apa kelihatan? Ayo deh. Aduh. Suba pang matur jak ida dané ya. Cang sing aba banten, apa atur cang? Yé, Om Swastiastu, gitu. Oh, masapa sanggra? Oh, masanggra. Sapa sanggra, Mbak, nak? Om Swastiastu. Hai, Om Swastiastu. Oh, ajin kéweh ngalih kedék ngatur Om Swastiastu. Kangkak ida dané. Aja, nah ini kan nih. Ah, nah, tak galak bungut cang. Maksudnya? Ibi cang orang Om Swastiastu, kena sandal bungut cang. Kék, né sandal, no, mai melang nak ngomong, nak mau. Yang bahasa Bali, bahasa Bali gitu, nak bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa Inggris, bahasa Inggris gitu, nah. Nih. Sing, boleh. Mani-mani kal ngatur ngayah mai, ka Banjar Pande Mengwi nak lulur nak lima nak, eh. Lima apa? Né lima ini nak undang bisi kabel liu né to. Yé, jangan bener. Jangan salah. Oh. Jangan bener. Dong undang bisi kabel liu lima. Sing kabel né. Apa? Wak, wak. Lulur nak mai nawang wak kati masalah ngumi Gianyar mai ngatur ngayah masalah kati. Eh, saya dari Gianyar mai ngayah ngemunguinya. Saya sebelumnya ke sininya maro beli dulur. Jauh saja tongosnya. Melang lah ngomong, nah, oh, ini sebelum mai ngayah mai itu bang meluluran. Ya sudah. Oh, jauh nih beli. Ya, jauh di Jawa saja. Oh, di Jawa. Ya, tidak ada keadaan di Bali. Oh, saya ada di juga keadaan, saya ada di Bali gitu. Ya. Lulur apa beli nih? Di Jawa beli lulur. Di Jawa nih beli. Di Jawa Timur. Lulur apa tuh? Lulur Lapindo. Wah! Lulur Lapindo tuh? Oh, lumpur. Lumpur tuh lulur bungut di seken nak biang ibu. Eh, deh, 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 kamu lak nak aduh. Aduh, mau dini apa dah nih lulur nak ibu nak beli dini kan liu. Ini kan nih, bading. Sing. Bading. Bading, ding. Sudahlah, Nyai itu. Ada tilah. Apanya? Ini tilah ya, nih. Tilah apa? Tuh. Né cén basang, né cén telapak, né cén kulit, né cén. Sing tawang lo? Sing. Sing tawang kan telapak ke tundun. Ah? Cang ngaba sing tawang aja kén kadén telapak, kén kadén tundun. Wah! Oh, nyang memunyi bukut. Apa? Blung, blung, blung. Makanya lulur nah ibu anak. Lemo nah, nah. Sudah beli lulur saya. Dijo nih beli lulur. Selama katangnya. Ija? Selama katangnya. Supermarket kita nak selama katangnya. Dong, engké caranya beli itu di supermarket? Oh, kebelian. Oh, beli. Ya. Begitu? Tepuk, Pak. Bu kusir itu. Apa? Bu kusir. Bu kasir? Dia beli apa? Bertanya saya. Ah, bertanya sama dia. Bu kusir. Bu kasir. Bu kasir, saya mau beli babak belur, eh. Eh, beli lulur. Beli lulur. Satu kusir saja, berapanya aku saja beli. Beli, berapa satu beli? Sajanya. Berapa satu? Belinya. Belinya. Saya itu. Begitu? 25.000. Oh, 25.000 mesti lulur. Oh. Mani kuda apa pis? Uang dali. Ijo mak lulur monto mak. Tidak kesampaian uangnya. Oh, singkat, pis singkat 25.000 ngapa pis duang tali? Tidak kejadian beli. Bong dibeli. Tidak kejadian. Eh, tidak jadi. Ya. Tidak kejadian. Tidak jadi beli. Ya. Terus apa? Karbit. Oh, ini karbit. Oh, berarti Bang Memeng ya? Ya, tidak nyala. Tidak, kengkeng. Pakai sendiri, sendiri. Oh, pakai sendiri. Ya. Begitu? Pidan men galung ini men tiangé, nepung anu, apa dané, biu gadang sini, karbit gading adi. Oh, berarti Bang Memeng ini berarti angon-angon nyekap biu, ah. Sing. Man? Anggo tiang boreh. Ujang karbit angon boreh. Banyak gading kulitnya. Iya, maksud nih. Ora anggo boreh. Ah? Kebo sawah. Jeneng nih. Aja. Jadi ini kene carane, Rai. Ya. Ah, di Banjar Pande Mengwi. Eh, kan? Ajak menghibur. Menghibur. Ah, ini bisa begini. Bé, jangan benar saya. Jangan salah. Jangan salah. Jangan salah gitu nah. Saya gending apa kebisaan, gending Bali kebisaan, gending Jawa kebisaan, gending Indonesia kebisaan. Keto batis kebisaan. Adi batis kebisaan. Oh. Batis. Ini kan kene lagu Bali. Lagu Bali. Aha. Di lagu Bali dini di Mengwi daerah Masarata. Apa? Daerah Mas. Hah? Dini di Mengwi? Daerah Selamat. Apa? Dini